Sultan Abdülmecit zamanında yapılan 206 metrelik Meriç Nehri'nin taştan gerdanlığı Osmanlı döneminde inşa edilmesine rağmen taşıdığı Selçuklu figürüyle de dikkat çekiyor. Selçuklu dönemindeki eserlerde görülen bereket, güç, kudret temsili Ejder, Meriç Köprüsü'nde kendisini gösteriyor. Edirne Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Hacıoğlu yaptığı açıklamada Mecidiye Köprüsü olarak bilinen Meriç Köprüsü'nde bir vefa örneğinin gizli olduğunu söyledi. Çok fazla belirgin olmayacak şekilde nehrin kaynak akış yönünün ikinci ayağında ay ve yıldızla nakşedilen çift başlı Ejder'in aslında Osmanlı'nın Selçuklu'ya bir atfı olduğunu ifade eden Hacıoğlu şunları kaydetti. Halk arasında Meriç Köprüsü olarak bilinen aslında Sultan Abdülmecit tarafından 1847'de inşaatı tamamlanan köprü yani Mecidiye Köprüsü iki açıdan çok önem arz etmektedir. Bu iki açısı zaten turistik olarak da çok önemlidir. Birincisi vefadır. Vefada Osmanlı Devleti'nin Selçuklu Devleti'ne olan vefa borcunu ifade eden iki başlı ejderhayı görmek mümkündür. Köprünün kaynak tarafındaki ayaklarında bulunan çift başlı ejderha Selçuklu mimarisinde, Selçuklu toplumunda bolluk, bereketi ifade eden bir anlayışı sergiler. 1847 yılında işte bu köprüye de çift başlı ejderha konularak Selçuklu'ya bir vefa atıfında bulunulmuştur. Hacıoğlu çift başlı ejderin yakınına işlenen hilal ve yıldızın manasının da azamet göstergesi olduğunu ifade etti. Kültür ve Turizm Müdürü Hacıoğlu bu özelliğiyle Meriç Nehri'nin hem bir vefa anıtı hem de turizm simgelerinden olduğunu söyledi. Meriç Köprüsü'nün bir başka özelliğinin de bu köprüdeki seyir terasının bulunması olduğuna işaret eden Hacıoğlu şöyle konuştu. Turistik açıdan özellikle bizim Mecidiye Köprüsü seyir terasının akşam güneşinin batışı ile sabah güneşinin doğuşunu izleme açısından çok önemlidir. Bildiğiniz gibi Edirne Türkiye'nin en batısında bulunan illerden biridir ve güneşin en son battığı yerlerden biridir. Mecidiye Köprüsü'nün seyir terası adeta gün çekilir, başlar bir alem hayalden şiirine atıfla aheste aheste kendini kaybederek karanlığa gömülür Edirne.